الفوائد النفيسة, цхьа мехала пайданаш, шена хезаш долу, я ша тӀехволуш долу уьш билгалдохуш, والمسائل الدقيقة, цхьа кӀорге хаттарш билгалдохуш, والفروع الغريبة, цхьа тамашийна йолу агӀонаш, وحل المشكلات, цхьа хала дерш схьа а доссош, والفروق بين أحكام المتشابهات من جميع أنواع العلوم, тӀаккха и цхьа экегаре долу хьукманаш, дерриге Ӏилманаш юкъара, уьш къаста а деш, ولا يستقل بفائدة يسمعها, шен цхьа хезаш долу, пайде долу муьлхха хӀума дуй, иза цхьа кӀезиг лорур дац, цо кӀезиг хӀума, мах кӀезиг хадор бац цо цуьнан. ХӀокху хьадисах, хӀокху аятах аьлла, масала, иштта цунах билгалдоккхуш дуьйцуш долу хӀума, иза цхьа кӀезиг хӀума ма хетийла. أو يتهاون بقاعدة يضبطها, я цхьа бакъо билгалйоккхуш йолу правило олу цунах, иза цхьа цу тӀехь ледарло яц, بل يبادر إلى تعليقها وحفظها, мелхо и сих, и пайде дерг дагахь Ӏамадан, тӀаккха и шен цу тӀехь беш болу болх бан дӀаяздан. في طلب العلم عالية, Ӏилман пайда схьаэцарехь, Ӏамадарехь, шен шовкъ лакхара хуьлуьйтур ю цо. فلا يكتفي بقليل العلم مع إمكان كثيره, дуккха Ӏамалуш долуш кӀезигчух тоам бийр бац цо. Хьайга кхин алсам Ӏамалуш хилча, кӀезигчух тоам бина соцур вац. ولا يقنع من إرث الأنبياء صلوات الله عليهم بيسيره, пайхамаршийн ирсах кӀеззигчуьнца тоам хуьлуьйтур бац цо шена. ولا يؤخر تحصيل فائدة تمكن منها, я шен пайда эца йиш йолуш, я пайда эцар шен нисделла долу хӀума тӀаьхьатӀоттур дац цо. أو يشغله الأمل والتسويف عنها, я юха дийр ду ша, юха оьцур бу ша пайда, юха дугӀур ду ша ла, юха гӀур ву ша аьлла, и юха бохуш долчу хӀуманца тӀаьхьатоьттуьйтур вац цо ша. فإن للتأخير آفات, хӀунда аьлча тӀаьхьататтаре баккхий баланаш бу хьуна. ولأنه إذا حصلها في الزمن الحاضر, ахьа хӀинца Ӏамийча, حصل في الزمن الثاني غيرها, юха тӀехь кхин керланиг Ӏамор ду ахь. Юха Ӏамор ду ас бохуш хьо Ӏаш ахь тӀехь дуьйлуьйтуш дерг, ахь хӀинца Ӏамийча, юха, и юхе тӀекхаьчча, тӀаккха цигахь кхин керланиг Ӏамор ма ду ахь боху. ويغتنم وقت فراغه ونشاطه, тӀаккха шен паргӀат йолу ханна, шен тӀах аьлла йолу ханна, шен шовкъе йолу ханнах пайда оьцур бу цо. وزمن عافيته, шен могушалла йолу хенах, وشرف شبابه, шен жималла йолчу хенах, ونباهة خاطره وقلة شواغله, шен коьрто дика болх бечу хенах, шен мукъаза хенаш кӀезиг йолчу хенах, قبل عوارض البطالة أو موانع الرياسة, цхьа ас дерригенах ша юхабохуш болу некъаш, цхьа хӀума коьрта хилар шен тӀедалале хьалха. Коьрта хилар тӀедара, масала, хьо паччахь хилар дац. Хьо болх беш воцучу хенахь, масала, хьоьга тохаделла долу ка тохалур дац хьоьга балха ма хӀоьттинехь. Хьо чувирзина воцучу хенахь хьоьга тохаделла долу ка тохалур дац хьоьга чувирзинчул тӀаьхьа, доьзал-бозал беллачул тӀаьхьа. Иштта кхидӀа. КхидӀа хьаькамалла, кхидерг хьо хила волалахь, хӀетте гуттар а гена долахь. Цундела и хьан ханна, дуьнен чохь дӀаюьйцуш йолу ханна, со хӀинца мукъа вац я хӀинца йиш яц бохуш дерг, юха тӀехь ас къахьда дийр ду бохуш дерг, уггаре, уггаре адам Ӏехош долу хӀума ду иза. И кхуза аьлла долу, иза амали ва тасвиф, юха дийр ду ас бохуш дерг. И юха бохуш верг цкъа цу хӀумане дукхачу хьолахь кхочуш а вац. Юха деш а ца хуьлу. И шен дагахь юха дийр долуш хуьлу иза, амма и юха и кхача а ца кхочу. ХӀунда аьлча и ша дахарах кхеташ вац иза. Дахар дуй, цуьнах кхеташ вац иза. И дахарах кхеташ хилча, цунна хаа деза, И юха аьлла, и хӀума юха дан мукъа хан хуьлуш а яц и дахарехь. Дуьнен чохь дац иза. Ялсаманехь хир ю хьан. Амма дуьнен чохь яц иштта хан а, иштта меттиг а. Дуьнен чохь хьан хан мел йолу а, хьан мукъаза хьо вуьтуш долу хӀуманаш уьш совдуьйлуш ду хьан. Хьо мукъа хуьлуш вац хан мел йолу а. Цхьа хан яьлча хьо мукъа хуьлуш дерг и дуьнен низам дац, дуьнен чохь хуьлуш дац. Хьан хан мел йолу а, хьо хӀинца мукъа вац, хьан гӀуллакхаш дукха ду. Цхьа шо даьлча, хьан уьш кхин а совдер ду, кӀезиг хир долуш дац уьш. И хуьлуш дан дац. И оха дуьнен чохь вехаш, дуьнен низам ду иза. Дуьнен чохь кхечу кепара дан дац. Хьан хан мел йолу а, и хӀума кӀезиглуш дац, совдолуш ду. Амма со иштта ма хуьлу, хӀинца дӀадаханчу шарахь дуккха болх бина хуьлу аса. Амма, масала, окху шарахь хӀинца и цхьа болх хийцабелла, кӀезиг болх беш, ха алсамо. ХӀун болх бина? Ну, ший ахча доккхуш цхьа болх. Цундела мукъа хилар цуьнах доьзна дац, а? Ма хьанах доьзна? Хьо до болх бечу хенахь хиллачул а чӀогӀа хуьлу хӀинца хьо мукъа ца хилар, и болх беш воцучу хенахь. Иза муха кхета веза? Иза муха кхета веза? Хьо болх бечу хенахь, со болх бу, хьайн ворхӀ даьлча дӀа а воьду, бархӀ даьлча чу а вогӀу, раж йолуш хьайн болх беш ву. Хьо хӀинца хьан корта мукъа бу. А болх боцучу хенахь, мичахь карор бара те, мичахь хьан дайх сехьа хоттуш, ва сан дӀадала деза хан хӀусамах тӀекхочуш ю, буц чекхболуш бу, хьо хӀинца хьераваьлла ву. ХӀинца хьоьга хӀума Ӏама ца ло. ХӀинца хьоьга хӀума дан ца ло. Хьо болх болчу хенахь хьо мукъа ву мелхо хӀинцачул а. Иза дукха чӀогӀа хуьлуш дерг ду. Имам мила вара, Малик вара. Дарсехь хиъна Ӏаш волуш, шен дарс хьоьхуш, мутаӀеламаш Ӏаш волуш, хӀусамнанас неӀ йиллина, хьан мохь тоьхна, дан дац вайгахь аьлча, хьадийш, дагахь хьадийш дӀадуьйш, хӀокхарна Ӏилма дӀахьоьхуш Ӏаш яра, коьрта чохь мел дерг де дӀадахара шен бах. Цхьа хьадис дац, цхьа дарс а дац, дуьллу Ӏа дика йолуш. Вай, зудчо дӀакхайкхина воьлча вац, шуна дин дӀадийца хӀума дац сан коьрта чохь. А хӀунда дац? Дам дӀадаьлла, мичара да деза? Киснахь вогӀун эца сом дац, кхана Ӏуьйра балха вогӀун даккха меттиг бац. ХӀинца хӀун дан деза, мичара дегӀа йиш яц, цала дехар, лачкъо йиш яц, хӀара дац, важа дац, корта буй, корта дахьо. ДегӀ мукъа ду хьан, амма корта дахьо. И дегӀ хьан мукъа ца хилар хала дац, корта хьан мукъа ца хилар ду. Уггаре хала дерг. Цундела хьо мукъа волуш вон вац, хьан дахар дӀа мел дуьйда. Хьан мел вон мукъа йолу хан ша кӀезиглуш ю дахар дӀа мел дуьйда. Кортан ойла яр дукъ из дий, цхьа корт, Декъи дац, масала бац, ахь далийча масалин дуьхьал ду боху ас хӀара. Амма хӀокху хьан болх сов балийтар лу кхечу, хьан болх хьо мукъа ваьллехьа, амма хьан коьртаца мукъа ца ваьлла хьо, а кхечунна балхаца сов далийтар ло, вукхунна могушалла оьшу, вукхунна и аьтто ца хуьлу, масала, и меттиг ца хуьлу, иштта бес-бесар адамашна, массарна цхьатера ца хуьлу кхуза. Массарна цхьатера ца хуьлу, и мукъа ца хилар, Мукъа ца хилар, и массарна ду. Мукъа ца хилар, хан мел йолу, хьан мукъа хенаш кӀезиглуш хилар, и массарна ду. Имам Малик яра. Цхьаъ вара, кхин вара ма. Ну, имам мукъа ма вара. Иза санна Далла тӀе болх биллина кхин мила хила веза, и Далла тӀе болх биллина мича бахьана цо дац. Дам хьан гӀаша корта кхочуш бу. Далла тӀе болх биллича хьан чу ма ца дужу иза? Ара ца деза? Дужу де. Доьжна хьуна цкъа? Доьжна. Я ца биллина? Дера доьжна. Муха доьжна? Сийлахьчу доьжна. Меттиг ма йиса. Я, сел дийца, Ӏакъида. Иза нисхилча дужу. Ва Ӏакъидат я. Ой, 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 хьайшита ю. Ӏакъидат я нис дуьхьал долуш дерг ма ду хӀара. Да? А хьанца лелош, Далла тӀе болх биллар бохуш дерг, и Ӏакъидатан нис дуьхьал долуш дерг ду, и Ӏакъидат я дац мелхо, и Далла тӀе болх биллар дац. Далла тӀе болх биллар хӀун ду? Хьайн дан дезаш долу, нийса долу, хьанал долу бахьана деш, тӀаккха Далла тӀе болх биллар ду. Бахьана ца деш, аса Далла тӀе болх биллина бохуш дерг, и дан дац, и Ӏакъидат дац, и Далла тӀе болх биллар дац. Далла тӀе болх биллина чу вижина Ӏан ца меги? Далла тӀе болх биллар дац хеза. Хьайн мага мега хьуна дӀа Ӏилла, ну, и Далла болх биллар, бахьана деш, тӀаккха Далла тӀе болх биллар. Бахьана ца деш, чохь вижина Далла тӀе болх биллар дац. Уша уроке валчи чу дам доцийла ховш Ӏийна иза. Ара вел, дам даккха дийзийла ховш хили иза, амма если иштта вай дуьйцуш хилча, ара дам хьакхош веги ма ца хилла, бат хьакхош веги ца хилла чохь. Ну. Бес-бесар ма ду хьераш. Ва ца нийсло, мен цо дан дац, аьлча, хьан корт мел де дӀа дуьрчун ца нийсло? Цинца Ӏале лаьтта. Хьасан дӀайина паст ма яц, хьал даккхе. Дин имам мо. Дел белхаш, хьуна хьан хьуьйчу Ӏаш мо. Дика ду кхуза, прямой эфир Ӏатас. Оля вала, велчо бал, велч беш вала. Элман, ханкару ешо, куьйта. Кхуза, кхуза, ну, я. Они ца карьерам ша хӀума ду, ахь, ас юха хӀинца йиш яц ца бохуш, и дӀатоьхначул хан юй, иза хьайн эрна йоьчу кхетавеш ву хьо. И юха бохуш дерг, и хьан хӀинца йиш яц, юха хир ю йиш хир яц юха. Хилахь кхин сов хьан мукъан дӀаялар бен хир дац юха. Цунах кхетавеш ву, айхьа хьой, Ӏеха ца веш. Ац юха бохуш долчу хӀумано хийла хӀаллакдо адам, вай тохур дин цхьанна рузбанехь дийцира, ац Ӏеса хӀумангахьа адам, а жоьжахати чу кхуш дерг, и юха бохург ду. Цхьа Ӏеса хӀума дан волало, дуьтур ду юха, юха, мац, ца хаьа, юха дуьтур долуш ду цо иза. ДӀахьоьду иза. Цу тӀехь ле иза. Иштта хуьлу дарс хӀинца. Ма чу бохуш берш. Дац шера къамел масала шуна хезна хила а ца ло. Иццинца чӀогӀа чехка хӀара цхьаъ, хӀара чехка даьлчхьана чӀогӀа лууш ву со дарсе ван бохуша. Мел хан ду вай дарсехь долу? Цхьанни дарсехь хилла боцуш. Амма дукха бахка лаьа шайна, хӀинца цхьа хӀума ду шайн, и дӀадоьжча бохуш. И хӀума дӀадоьрзу цунна дарсехь ца хуьлу. Юккъе дерг хуьлу. Боккъал лаьа бохуш, и дийр ду ша бохуш, ну, и цо дийр ду ша бохуш. Цундела боху цо, цундела боху вай иза. Ас хӀинца хӀара дӀадирзичхьана мукъа хир ву со бохуш дерг дац иза. Хьайна лелош цхьа хӀума ду, хӀара дӀадирзичхьана тӀаккха паргӀат хир вара бохуш дерг дац иза. Хьо и дӀадирзича вогӀур вац. Хьайн долуш а, хьо къарван вийш ву, деш долуш цу хӀуманга. А къар ца вахьа, эрна хьо Ӏехо а йойуш. Я долуш долуш, шо, ши шо, кхо шо, и хьа дӀа, хьо Ӏехош дӀадуьйцуш ду хьан. Хьоьга иза цу хенахь далур долуш хӀума дара. Масаллин. ХӀинца, масала, хӀинца ахь динарг мел бан юхара кхо шо даьлла бан я? Ас кхаа шарахь хӀинца ахь динарг далур я хьоьга? Далуш ма дара иза. И дан саца ма хилла, дича, гуш ву-кх вайн дарсехь даха. Кхин иштта хуьлуш ду иза, ахь иштта дан дийр. Ахь иштта ца деш, ас дийр ду, хӀинца хӀара дӀадаьллачхьана со мукъа вер ву бохуш дерг иштта хуьлуш дан дац. Дуьнен дахарехь мукъа волуш вац. Хьо мелхо кхин мукъаза вуьйш ву. Мелхо цхьаволчун воккха хилча, дан ма доцуш, доьзал кхиъча, доьзале доьзал, хьо гуттар хьера волуш ву тӀаккха. Хьо доьзал гучубаьлча-м, хьо хӀинца хӀуманна пайде вац. ХӀа, уьш сов дуьйлуш, луш дац уьш. Цундела уггаре иштта хӀуманашкахь нийса чекхвала, хьуна и дуьне дахар довза деза. Дуьненан низам довза деза, дуьнен чохь. Дуьнен чохь хьоьга хийцалуш долуш кху дуьнен шен низам ду. Цуьнах кхета веза. Иштта, цу хӀуманашах цхьаъ ду, масала, хӀара дуьне балани меттиг бу, садоӀу меттиг вац хӀара. Со зуьйш ву, соьгахь хало ю, соьгахь кхин ду, суна сиха хӀокхунах кӀелхьарвала лаьара, а цунах хьо кӀелхьарваьлча, хьо паргӀатвер ву хьан боху хьоьга? Хьо паргӀатвер ву хьан боху хьоьга? Масала, цхьана хӀуманца Дала зуьйш ву хьо, цамгарца хуьлийла иза, я баланца хуьлийла иза, цхьана ампалца хуьлийла иза, я кхечунца хуьлийла иза, зуьйш ву хьо. ХӀинца сиха хӀун дина а цунах хьан кӀелхьарвала лаьа хьуна, им ша-ша хӀума ду, лартӀахь хӀума ду хьуна, масала, хьайга тӀебеанчу баланах кӀелхьарвала. Амма ахь айхьа хьо хӀаллаквеш дукха тӀех чуьра хьо валара, и сиха хӀинца дӀадалийта лууш хьо валара, со иштта хьолахь ас адаме хийла деш долу хьехар хуьлу. Цул и хьайн хьуна воли дуй теша олий? Дукха чӀогӀа тӀех ма вала цу дозанала, муьлххачунна а кху адамийн амалца доьзна долу хӀума ду, амалехь долуш долу хӀума ду, шена вон хӀуманах кӀелхьарвала лаар. И ша хӀума ду, муьлххачунна а хьо мел ийман далахь, Ӏилма далахь, хӀуъа далахь, лууш дерг ду иза. Амма цхьа барамал хьо тӀехвийлар дуй, гуттар а чӀогӀа и хӀуъа дина, сийна стигала ваьлла, и хьайгара сиха хӀинца дӀадаккха гӀерташ иза. Хьо оцу кепара и гӀертахь ма, хьуна тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг цул доккха хила йиш ма ю. А цул тӀаьхьа догӀур дац хьуна тӀе, догӀур дац моьтту хьуна. Цул тӀаьхьа билггал догӀур ду. И цул тӀаьхьа догӀур дерг хьуна, цул тӀаьхьа догӀур долу зел хӀинца хьайгахь долчул а доккха хила там бу хьуна. Цул тӀаьхьа хьайгахь долчунна тӀехь собаре а волуш чекхвала, и хьуна вуй хила там болуш ду. Иза хьоьгахь долчунна тӀехь, Хьоьгахь болчу баланца хьо, масала, шаре дӀавахлуш валахьа, и шо хьуна волий хила там бу. И шо дӀа хьоьгара и бала дӀабаьлча, хӀинца тӀе бохуш берг кхин боккха бала бу. КхидӀа а доӀанаш дина, цхьа кхин бахьанаш лелийна, хӀун а дина, масала, ас шаралла, эха шарахь дӀабалийти-кх ахь иза. Важа кхин хьуна. Цига кхача гӀерташ вара хьо, цига сихвелла вара хьо. Цундела цу дуьненан низамах кхета везаш ву. Дуьненан хьалах кхета везаш ву. Самукъане меттиг, садоӀа меттиг, ва цхьа хало йоцу меттиг, цхьаммо дог ца этӀадо меттиг, цхьаммо оьгӀаз ца вогӀуьйту меттиг, цхьаммо вон дош ца олу меттиг, и ялсамани ю. Дуьненах ялсамани хьоьга ялур яц. И гӀерта ца веза. Дуьне ялсамани хир яц. Цкъа а. ТӀаккха кху дуьнен чуьра хьолаш низамашкахула, хьо дӀачекх ца ваьлча, ца долу. И баланаш дукхагӀа мел хуьлу, хӀинца и цхьа Аллахо цхьа даржа сов ваккха я къинош гетахьана, иза ша а доцуш, и баланаш дукхагӀа мел хуьлу, кхин дӀайиссина йоцу дуьненчуха, и баланаш боцуш юха, иза вала дӀаваллалц, юха, и хан иштта чекхъяла меттиг хуьлий? Хила-м йиш ю. Делахь, вай дуьйцург важа агӀо ю цигахь хила йиш ерг. Хьуна хьо сиха мича тӀевелла ву ца хаьа, хьайна вочунна тӀевелла ву хьо, я дикачунна велла ву? Ткъа хӀун дан деза дац, и бала дӀа ма баккха? Собаре. ДоӀа ца деза, дӀа ма баккха ала ца деза. Цундела боху вай, и дӀабала лаар, доӀа дар, бахьана лела иза хила дезаш дерг, долуш дерг. Бармал сов ву и дерриге хӀуманах бӀаьрса а дан, тӀехь долу хӀума айбина, иза айбина, и хьайн ампал бен, хӀокху дуьнен чохь кхин цхьа ампал йоцуш санна. Вай догахь леш нах бу, мацалла леш бу, бойуш бу, хьийзош бу, набахтишкахь бу. Хьайн ега бен кху дуьнен чохь кхин ампал яц. Ца го-кх и цхьаболчу нахана шен ега бен хӀокху дуьнен чохь, а? БӀаьрса дайна лелах. Иштта цу барамал дозанал сов вийла ца веза. А доӀа дар иштта дац, доӀа. Радияллаху анху, Ӏумар ибн Хаттаб, Алла реза хуьлда цунна, аьлла: «تفقهوا قبل أن تسودوا». Шаьш цхьанна куьйгалле, шайн цхьа хӀума куьйгалла меттиг шайн далале хьалха Ӏамаде шайна Ӏилма аьлла. Цхьа хӀума хьуна лело воьллачу хенахь, тӀаккха хир бац хьуна и аьтто. И даиманна лаьтташ бац хьуна цуьнан аьтто. ХӀинца цхьана и куьйгалла, масала, хӀун ду кхуза, хьоьга паччахь хилар дац дуьйцуш дерг. ХӀинца цхьана бала ма хӀоьттинехь, хир бац хьан, масала, аьтто. ХӀинца доьзал ма болабелла, хир бац хьан аьтто. ХӀинца цхьана кхечанхьа дехьа ма ваьлла Ӏа, хир бац хьан аьтто, масала. Иштта да. Цхьа хӀума муьлхха, цхьа хӀума хьайн кара далале хьалха. وقال الشافعي رضي الله عنه, имам ШафиӀис аьлла-кх: «تفقه قبل أن ترأس». Хьо цхьана коьрта хӀоттале хьалха Ӏамаде Ӏилма. «فإذا رأست فلا سبيل إلى التفقه». Хьо цхьана коьрта хӀоттинчул тӀаьхьа тӀаккха эрна ду хьуна ахь хӀума Ӏамор ду бохург. ТӀаккха дӀа тӀехдаьлла хьуна иза. «وليحذر من نظر نفسه بعين الكمال». Амма чӀогӀа ларлойла хьо, суна хууш ду бахар. Суна ца оьшу, ас Ӏамийна, берг диъначуьра тух диъна ас бахарха, чӀогӀа ларлойла хьо баха. «والاستغناء عن المشايخ», суна цхьаннен тӀе лела ца оьшу, суна Ӏелам нах ца оьшу, ас цхьаьнгге ладегӀа ца оьшу, сайга Ӏамадало соьга, сайна хаьа суна жайна дезаш, сайга дешало соьга, я Ӏамало соьга Ӏилма бахарха, ларлойла хьо. «فإن ذلك عين الجهل», и ю хьуна и ша мел йолу жахӀл баха. И хьо уггар хууш ца хилар билгало и ю хьуна баха. Суна ца оьшу, суна хууш ду, суна девзаш ду, я суна Ӏелам нах ца оьшу, я суна цхьаннен тӀе лела ца оьшу, я суна дарс ца оьшу, цигахь дерг суна тохур ас Ӏамийна ду бохуш дерг, и къамел ма хезнехь, хаийла хьуна баха, «فإن ذلك عين الجهل وقلة المعرفة». Нис и ю хьуна иза, ша ма-ярра йолу жахӀлал. И уггар жахӀлал цуьнгахь хилар билгало ю хьуна иза, «وقلة المعرفة», хӀума довзар кӀезиг долуш стаг и хилар билгало ю хьуна иза. «وما يفوته أكثر مما حصله», цунах тӀехдолуш дерг цо Ӏамийначул а дукхах ду хьуна. Хьуна ца девзаш дерг хьуна хуучул а дукхах ду. Хьуна мел чӀогӀа хууш валахьа. «وفوق كل ذي علم عليم». АллахӀа Къуръан чохь: хӀора Ӏилма долчун тӀехула ву цхьа кхин верг. Кхин чӀогӀа верг, кхин дукха Ӏилма дерг. وقد تقدم قول سعيد بن جبير, СаӀид ибн Джубайр дешнаш дийцира вайна, дӀадахара вайна: «لا يزال الرجل عالما ما تعلم». Стаг, Ӏелам стаг хуьлуш ву хьуна, Ӏелам стаг лоруш ву хьуна, иза доьшуш мел ву, и Ӏамош мел ву. فإذا ترك التعلم, нагахь и Ӏамадар, суна ца оьшу дарсе ваха, суна Ӏамо, суна жайна деша, суна кхидерг аьлла, цо Ӏад ма дитинехь, وظن أنه قد استغنى, шена кхачо ю, ас сайначул хӀума Ӏама ма дина аьлла, цуьнан и хета ма хеттехь, فهو أجهل ما يكون, и ша волчул а чӀогӀа жехӀил стаг ву хьуна иза тӀаккха. Со дика ка ма тоьхни, ас сайначул хӀума Ӏама ма дини, со молла хила гӀерташ ма ваций, со пхьар хила гӀерташ ма ваций, со нахана хьехамаш бан минбар тӀе вала гӀерташ ма ваций, суна сайна дӀаваххал хӀума девзина аьлла, цо Ӏад ма дитинехь, ас кхетам цо Ӏад ма дитинехь, хаийла хьуна, فهو أجهل ما يكون, иза волчул а чӀогӀа жехӀил стаг ву. Цхьана шина шарахь дарс лела ма лелари, сан тоъал ду суна. 12 шарахь леллехьа. وإذا كملت أهليته وظهرت فضيلته, нагахь цуьнан охӀлу хилар кхочуш хиллехь, цуьнан и хьалавалар дуьзнехь, ومر على أكثر كتب الفن, аца Ӏилмангахь дукхах долу жайнешна и тӀехваьллехь, Ӏамийнехь, дешнехь, أو المشهورة منها, я дукхах гӀардевлла девзачарна чекхваьллехь иза, بحثا ومراجعة ومطالعة, таллам барца, тӀаккха царна тӀехь болх барца, цу жайнеш дешарца, اشتغل بالتصنيف, тӀаккха хьайн жайна язо волур ву хьо, وبالنظر في مذاهب العلماء, мазхӀабашкахь Ӏелимнех бохучуьнга хьежа, سالكا طريق الإنصاف, нийсо боху некъ лара а беш, вай хӀинца дийцина долу. Цхьа агӀо лаьцна, цхьа агӀо тӀетийжа, цхьа агӀо ирх уьйбаш а доцуша, нийсонца, хӀара хьуна иштта нийса гуш дуй бохуш дерг, иштта чӀогӀа леррина лардийр ду ахь. ХӀокху сан мазхӀабехь иштта ду, сан шайхо вуьшта аьлла бохуш йолу агӀонаш хьалха а ца йогӀуш. فيما يقع له من الخلاف, аса къовсамашкахь ша тӀаьхьахӀитталур долушкахьа, и нийсо вай йийцина долу, и Ӏилман аманат, иза лардийр ду цо, كما تقدم, вайн дӀа а ма дахара, في أدب العالم, Ӏелам стеган гӀиллакх дуьйцучехь. السادس, ялхалгӀа долу гӀиллакх, أن يلزم حلقة شيخه في التدريس والإقراء, шен шайхе Ӏилман мажлис я цуьнан гондахь хьийзар лардар цо, في التدريس والإقراء, дарс долчу хенахь, цхьа жайна доьшучу меттехь, بل وجميع مجالسه, мелхо цуьнан муьлхха йолчу мажлисехьа, إذا أمكن, нагахь шен ницкъ кхачахь. فإنه لا يزيده إلا خيرا, хӀунда аьлча цо дикангахь бен хьо сов ца ваккха хьуна, وتحصيلا, и кхин Ӏилма Ӏамадарехь бен, وأدبا, гӀиллакх Ӏамадарехь бен, وتفضيلا, дозалла Ӏамадарехь бен. كما قال علي رضي الله عنه, Ӏалис ма-аллара, في حديثه المتقدم, дехьа дийцина долчу хьадисехь: ولا تشبع من طول صحبته, хьан шайхаца юххехь леларх, цуьнан юххе ца валарх вуза ма вузийла хьо, فإنما هو كالنخلة, хӀунда аьлча иза хурман дитт санна ву хьуна, تنتظر متى يسقط عليك منها شيء, хурман диттера хурма охьайожаре хьо ма-хьежжара, цуьнгара хьайн пайде дерг маца дужу ахь лардеш. Мичча хенахь а дожа йиш хьо аца ца хилахь тӀаккха, хьо аца цхьа юкъара даьллачохь йиш йолуш иза. ويجتهد على مواظبة خدمته والمسارعة إليه. ТӀаккха и ма хуьлу ницкъ ма кхоччу, къахьоьгур ду цо, цуьнан сихо ярехь, цуьнан гӀуллакхе хьажарехь, فإن ذلك يكسبه شرفا وتبجيلا, хӀунда аьлча иза цуьнан сийлалла, и цуьнан сий ойбуша хӀума ду хьуна. ولا يقتصر في الحلقة على سماع درسه فقط إذا أمكنه. Нагахь шен тарлуш далахь, декъа цуьнан долуш цхьана дарсе вахана Ӏийр вац иза, فإن ذلك علامة قصور الهمة, иза цуьнан шовкъ, цу Ӏилмангахь кӀезиг хилар билгало ю хьуна, декъа дарсе бен воьдуш вацахь, وعدم الفلاح, иза чекх ца валар билгало ю хьуна, وبطء التنبه, хӀуманна само еш, и кӀезиг хилар билгало ю хьуна, بل يعتني بسائر الدروس المشروحة ضبطا وتعليقا ونقلا, мелхо кхидолу цуьнан дарсашкахьа, кхидолу дарсашкахьа болх бийр бу цо царна тӀехь. Шен схьаяздарца, дешарца, талларца, إن احتمل ذهنه ذلك, нагахь шен хьекъалца, шен Ӏилманца, шен кхетамца цуьнга и далуш хӀуманаш уьш далахь. ويشارك أصحابها حتى كأن كل درس منها له, иштта цуьнан го ларбийр бу цо, цуьнан хӀора дарс а шен ولعمري إن الأمر كذلك للحريص. Уьш кеп йора, ولعمري, аьлла, сан дахарора, аьлла. Сан дахарора, إن الأمر كذلك للحريص, иза сутур волчун, цу дикангахь сутур волчун болх ма бу иштта цу кепара хьо хилар аьлла. Иштта дуй ма бу. Баа мегаш вац. Баа мегаш буй иштта дуй тӀаккха? Муха дара, вай дахор дарий? Вай дахор. Баа мегаш вац. А? Вай дахор. А, вай дахор. Баа мегаш вац. Дуй АллахӀ, баа мегаш вац. ТӀаккха хӀунда бийна кху? А? ТӀаккха вай аьлча ца волу иза? Са дахар вур бахьа. Баа мегаш вац. И ша дуй, Ӏеламнехан болу къовсам, хӀинца кху дешнаш царна хьадисашкахьа деана ду пайхамара иштта аьлла. АллахӀа Къуръан чохь аьлла а ду: «ЛаӀамрука», аьлла АллахӀа пайхамарийн дахарца дуй бийна. Хьан дахар вур аьлла. АллахӀан мегаш дара иза, и дерриге кхоьллинарг и волун дела. Ткъа хьадисехь дерг вуьшта хӀинца иштта. Дерга иза Ӏеламнаха билгалдеш дерга, кхечу Ӏеламнаха кхечу агӀора а дийцина, делахь кхунах нийса йолу агӀо яра дуй бац. Иштта къамел тӀечӀагӀдеш олуш лелош дешнаш хилла кхуьш. Церан. Дуй меттан лелош, дуй бу аьлла лелош ца хилла. ТӀаккха кхунца цхьаццам я дуккхам маьӀна доккхучу хенахьа, иштта сан дахар вур аьлла дуй биира цо, олий цу кепара маьӀна доккху, дуй лоруш бац иза. Къамел тӀечӀагӀдеш олуш лелош дешнаш и дуй кепехь санна хилла кхуьш. Дуй ца бакъ. АллахӀа хӀунда биъна дуй? АллахӀа хӀунда биъна дуй дахарца? АллахӀна хӀунда мигга иза? Цунна дахар нийса. Важа дуй бу. А? Цунна дахар нийса. Хьенан дахар нийса? Пайхамар ца вуьйцу вай, АллахӀ вуьйцу. Пайхамарна мигий тӀаккха иштта баа? Пайхамарна ца мега. ТӀаккха АллахӀ биъна. ХӀунда АллахӀ воцчу баар хӀун ду? ТӀаккха хӀокху ширк хӀунда дац иза? Иза АллахӀ шен аьлла долу дела. Ну, и хӀунда бууш хилла ца баа вай? Ширк хӀунда ца хилла, цунах догӀахь ширк хӀунда хилла? Иза жоп дехар эр ду, жоп дехар хьокъехь, жоп де цхьа вуй вац. Хьуна ширк хилар. Жоп де цхьа вала вац. Вай Ӏакъидат еза. Ӏакъидат хӀунда ширк хӀокхахь? ХӀокхахь хӀунда дац ширк? Цунна дахар нийса хила дела. Ма яхша, ма яхша. Хьан дахарехь, хьан пайхамар дахарехь. Пайхамар дахар вур аьлла дуй баа, и шу яхьа? Яц сан. А хӀунда яц сан? Пайхамар дахар нийса ца хилла? Нийса хаттар дац иза мена. ХӀунда дац? А цуьнан дахар нийса дац, иза АллахӀ ву мена, пайхамар мена, каш тӀе чу доьгӀна мена. Цуьнан хьасаб лахдар, сатуьйсу аз иза дакъадаллалц аьлча, ас дарехь, аша дан мегар дац иза аьлла, билгал ма даьккхина цига. Кхуза иза ду, яра АллахӀ ву, яра пайхамар ву. Цунна мегаш хӀуманаш ду, кхунна мегаш хӀуманаш ду. Кхечарна ца мегаш. Иштта дац, ширк хӀунда, цунах доьзна дац. Ширк хӀунда, адамо биъча хуьлу цунах. АллахӀ биъча. Цунах. Адаман агӀор муха хуьлу цунах ширк аьлла хеташ хьо валехь? Туьйшаллех деза ду-кх де асна, вай АллахӀе тешаш ду, вай и цхьа кхин хӀума дуй бууш хилча, цунах ца тешаш. АллахӀана хӀан мега иза аьлла? Цхьа жима хьовш бара. А? Дуй баар ша цу чохь долу маьӀна хӀун ду? Дуй ас бу. Мича иза ширк лоруш ду? ХӀунда? Ахь цунна Дела ду луш. ХӀун Дела? Цо Ӏа дуй бууш, Ӏа дуй бууш. Ма баъ аьлла деза дац, доцца аьлча. Ӏа дуй бууш. Ма баъ дац. ХӀа, адамо дуй биъча. Кхечу хӀуманца. Вай Аллахо аса хӀама деана ца хуьлу, вай хеттаршца Аллахо шена. Вай до, и хӀунда ду бохуш хаттар дац вай юкъадиллинарг. Цунах ширк муха хуьлу, хӀунда хуьлу? И дуй биъча хӀунда хуьлу? Иза и Ӏакъидат хьуна кхета везаш йолу. Дела дуй баар ширк дуй хаьа хьуна Аллах воцчунца. ТӀаккха и хӀунда ду ца хиъча, хьуна и санна дерг кхана кхечахьа кхин хӀума нисделча, хьуна и ширк ду дац ца хаьа. Хьо цунах ширк хӀунда хуьлу кхетча, тӀаккха хьо кхидолу хӀума нисделча, цхьаьнгге хетта ца дезаш, я хьо цу тӀехь гӀалат вала ца дезаш, хьуна и кхета, иза ширк дуй. Цундела и кхета везаш хьо ширк ду аьлча тоьаш дац, бидӀат ду аьлча тоьаш дац, хӀунда, хӀун бахьана долуш хилла цунах ширк? Вай даимана буьйш ду. Ширк, цхьана хӀуманах ширк хилла бахь, и ширк хӀунда хилла цунах? Дика ду, хиллехь и ширк долчера ца дича дӀа ца долуш. И дӀадаккха ца дуьйцу вай. Ас хӀуманах ша и ширках, ширк долчуха, ширк доцуш, хӀу дийр дара, и хӀума дита дуьйцу, цунна бух бита буьйцу, масала. Массо а хӀуманга и ца далахь, далуш дерг хир ду. И ду хьо цунах кхета везаш хилар. И лело хьуна хаар, инструмент лело хаа езаш хьуна. Масала, иза, и хӀама Аллахьас кхоьллина хилар билгала а доккхуш, биъча, цхьа мац дуй. Меги иза даккха? Аллах кхоьллина хилар билгала. Аллах кхоьллина долу ца дахар мега иза, амма ширкам ца хилла меттиг бу. ХӀун меттиг бу? И хӀама, вот. Бу аьлла хеташ, хьо бухах ца кхетан дела кхоллало и ойланаш. А бух хӀун бу? Буха дуй хьаьнца бу, дуй ахь дазош долчу хӀуманца бен бу. Тур чӀогӀа, сийлахь лоруш долу, цу хӀуманца бууш бу дуй. ТӀаккха и ахь и сийлахь лоруш долу хӀуманца дуй баар, ахь и деза лоруш, и доккха лоруш, массо а хӀуманал а доккха даздар, дуй баал ахь даздар, Делал ду ахь цунна дӀалуш дерг. Цундела цунах ширк хилла. ТӀаккха Аллахьа муьлхха хӀума даздича, Аллахьал деза хӀума кхин дан ма дац. Аллахьал кхин цунна сийлахь ду. Цундела цхьа хӀума даздича, вана хӀокхунна цхьа Аллахьа цхьа хӀу те бохуш йолу меттиг ю цигахь. И хьоьгахь елахь яцахь хила тарлуш меттиг. Аллахь хьокъехь, Аллахь иштта цхьа хӀума даздина аьлча, Аллахь кхин цхьа Дела ву бохуш долу хаттар цигахь дан дац. Чекхдолу дац. Цундела цу Аллахьан йиш ю. Цул деза хӀума кхин дан а до цундела, и баа. Хьоьл деза хӀуманаш дуккха а ду, цунна хьан баа йиш яц иза. ХӀунда аьлча и хьайл деза дерг, хьайн Дела воьссина вац те бохуш долу хӀуманаш маьӀна цу чохь долун дела. И ду, цунах ширк хилар, ца хилар. Дика ду. ТӀаккха, فإن عجز عن ضبط جميعها اعتنى بالأهم فالأهم منها. Дерриге дарш ларош вацахь, коьрта-коьртаниг хьалха дохуш хьо ларвар дер ахь, وينبغي أن يتذاكر مواظب مجلس الشيخ ما وقع فيه من الفوائد والضوابط والقواعد وغير ذلك. Иштта, цу дарсехь даиманна хуьлучара цу дарсера пайданаш, хьахийна йолу бакъонаш, иштта и доцуш, вовшашлахь карайоккхуш болх бар, وأن يعيدوا كلام الشيخ فيما بينهم, цу дарсехь дина къамел, иза шайна юкъахь юха карладоккхуш, فإن في المذاكرة نفعا عظيما, юха карладаккхарехь чӀогӀа боккха пайда бу хьуна, وينبغي المذاكرة في ذلك عند القيام من مجلسه قبل تفرق أذهانهم. И уггар карладаккха, уггар дика хан, дика меттиг цуьнан, и дарс дӀа ма даьллехь, цу гергахь хуьлуш ерг ю хьуна, ойланаш дӀасаяле хьалха, وتشتت خواطرهم وشذوذ بعض ما سمعوه عن أفواههم. Шайна хезнарг дицдалли, коьртера дӀадалли. ثم يتذاكرونه في بعض الأوقات, цул тӀаьхьа юкъ-юкъ хенашкахь карладаккхар хӀара цхьа дукха хьолахь. السلف يبدؤون في المذاكرة من العشاء, вахь ша-шегахь карладоккхур ду цо. وكرر дарсехь дийцинарг я ша Ӏамийнарг шелахь карладоккхуш. على خاطره, шен ойланца, и чудижийтархьама шена. فإن القلب كتكرار اللفظ على اللسان سواء بسواء. Ойланца, хьай цхьа хӀума иштта дара иза бохуш, ойланца карладахар, маттаца карладахар санна, цхьатерра хӀума дона иза баха, коьрта чу дижош хӀума дона иза. وقل أن يفلح من يقتصر على الفكر والتأمل بحضرة الشيخ خاصة ثم يتركه ويقوم ولا يعاوده. ЧӀогӀа кӀезиг хуьлу хьуна, цхьа дика тӀаьхьаленца, пайда эцар агӀор чекхволуш верг, и аца нис шен дарсехь беш болчу балхана тӀехь вац луш, дӀавоьдуш волчун, кхин юха цунна карладаккхар, къахьегар доцуш, иштта дӀатесна хуьлуш волчунна, цуьнан и меттиг чӀогӀа цхьа кхиамаш цо бар чӀогӀа кӀезиг хуьлу хьуна цу тайпачо. السابع, ворхӀалгӀа дерг, إذا حضر مجلس الشيخ سلم على الحاضرين بصوت يسمع جميعهم. Ша нагахьа, إذا حضر مجلس الشيخ على الحاضرين بصوت يسمع جميعهم. Иштта дарсе ша тӀевеача, бухахь болчарна хезар долуш барамехь салам лур ду цо. ويخص الشيخ بزيادة تحية وإكرام. Амма шайха къастор ву цо кхин а сов тӀе цуьнца цхьана агӀор ларам барца, и ша кепара къастош лур ду цо цуьнга салам. وكذلك, иштта, يسلم إذا انصرف, иштта ша юха дӀавоьдучу хенахь а лур ду цо салам. Элира ворхӀалгӀа долу гӀиллакх. ТӀаккха цунах дерг, وعد بعضهم حلق العلم في حال أخذهم فيه من المواضع التي لا يسلم فيها. Цхьаболчара лору и Ӏилман меттигаш, Ӏилман мажлисаш салам ца луш йолу меттиг. Цига вахча, Ӏилма Ӏамочарна хьо тӀе вахча, цига салам ма ло, олу хьуна цхьаболчу Ӏилманхо. وهذا خلاف ما عليه العرف والعمل. Ткъа иза лелаш долчуьнца, Ӏадатехь долчуьнца догӀуш доцург ду, боху, шен замангахь, шен нахана юкъахь, шен Ӏадатехь, шайн Ӏадатехь. Я нах, и Ӏилма долчара лелош доцуш дерг ду иза боху. لكن يتجه ذلك في شخص واحد مشتغل بحفظ درسه وتكراره. Амма и дика ца хилар маца ду иза, къаьсттина цхьанне тӀе а вахана, шен цхьаъ дагахь Ӏамош, я шен цхьаъ йоьшуш волчунна, юкъара воккхуш, цунна тӀе а вахана, цуьнга салам далара, иза ду хьуна и ца оьшуш дерг. Вуьшта Ӏилма мажлисе хьо тӀе ваханехьа, цига массарна хезар долчу барамехь салам дала, и мало аьлларш бу, далахьа, далар агӀо аьлла толу кхо. Кхуза дарс хуьлийла иза, я цхьана мажлисехь хуьлийла уьш, я цхьана хӀума юучехь хуьлийла уьш. Иштта ша тӀехӀоьттича, иштта массаьрга куьг луш, чекхвала а ца гӀеш, иштта юкъара салам делла охьахаар кхин хӀума дац. Амма нагахь, масала, цхьа гуттар а цхьа меттиг, цхьа гуттар а коьрта мажлис, цхьа гулам хуьлу иза, цхьа коьрта хӀума дуьйцуш, леррина верриге ладугӀуш воллуш, цхьа гӀула цу кепара хьолехьа, масала, ца луша охьавогӀу хьо, салам ца луша дӀа юкъара. Иштта хьоле хьаьжжина леладар, цхьа дукхачу хьоле диллича, декъа салам далар кхин новкъарло еш а ца хуьлу, вайна юкъахь лелаш долчуьнца дуьстича. Уьш хӀума юуш балахь, уьш цхьана къамелехь балахь, я дарсехь балахь, иштта луш долу салама кхин новкъарло еш а ца хуьлу. Цхьа наггахь нисло хуьлу, цхьа гуттар коьрта меттиг, цхьа чӀогӀа цхьа воккханиг вистхуьлушчехьа, хӀинца и берриге пхьегӀа йоха ца я, и салам ца луш, охьа хьо цхьа хьайга яло хьоьга, я анализ хьажа веза хьо хӀокхахь, ца делча мегар ду, я дала ца оьшу хӀокхахь, дала мегар ду, олий. Цу кепара, масала, и дала, тӀаккха ца луча, и далар нийса доцуш дерг хуьлу, маьждиг чу хьо веача, рузбан дийнахь. Догахь хьалаваьлла цхьаъ волуша, рузбан дийнахь чу веача, луш и ца хилар. И кхин вайна юкъахь цхьа дукха генахь лаьтташ дерг аьлча, салам далар, маьждиг чу ваьлча салам далар, и ша суннатехь а дац. ХӀинца вай цӀахь, вайна юкъахь чӀогӀа лелаш дерг ду, мохь тухуш массарна а хозуьйтуш, маьждиг чу ваьлча салам далар. Маьждиг чохь цхьаъ ламаз деш ву, важа лела хьахош ву, важа цхьаъ дарс деш ву, кхидеш ву. Уьш юкъара бохуш и салам далара, ша маьждиг чу ваьлча, хӀинца вайна юкъахь лелаш долу мохь тухуш салам далара, иза дан дац. Масала, со чу хьаваьлла, хьуна улле веана охьахиъна, хьоьга салам ло-кх ас. Чу а ваьлла, ша верг юкъа а вахана, ша верг хьайна тӀе а хьажош, мохь беш салам ца ло-кх хьан, чу а волий хьайн дӀахӀотта хьайн ламаз до. Хьайна чу ваьлча долу суннат, чу а ваьлла дӀахӀотта хьайн ламаз дар ду. ХӀинца хьайн ламаз дина, хьо тӀе а веана, вистхуьлучуьнга хьайн салам луш, хьайн вистхир ву-кх хьо. И цхьаъ ду. ШолгӀа, гуттар а коьрта дерг. Гуттар а хаза дерг. Вайна юкъахь хӀокху вай дуьйцуш долу гӀиллакхаца аьлча, вай ма-аллара, иштта цхьана пхьоьханехь балахь, я кхин, я хӀума юучехь, мехь хуьлийла уьш болуша, цига салам делла. Охьахиъна, иштта уьш юкъара, саламана юкъара бахар ца бахар ду кхуза дуьйцуш дерг. Амма вайна юкъахь хуьлуш долу и цхьа, бо пхьегӀаш Ӏенош, тӀогӀур чу салам далар, иза суннатехь цхьана меттехь дан а дац. И цхьа нах меттах бохуш балахь бацахь а дан а дац иштта. Иза, масала, вай паргӀат дистхуьлуш Ӏаш ду-кх, хӀокхехь чу веа-кх, хьан чу веача, «Ассаламу Ӏалайкум», оцу охьахаар, и ду суннатехь дерг. Массаьрга куьг луш чекхвалар дуй, и суннатехь дан а дац. А кхин тӀе суннатехь ца хилар совнаха, суннатехь дуьхьал долуш бидӀат дерг хӀун ду? «Ассаламу Ӏалайкум, ассаламу Ӏалайкум, ассаламу Ӏалайкум, ассаламу Ӏалайкум». Куьг мел лучуьнгахь «Ассаламу Ӏалайкум» боху. Иза бидӀат ду мелхо. Вайна юкъахь дуккха лелаш дерг ду иза. ХӀоранга ахь куьг лучу хенахь, юха-юха «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, цхьа салам делла, массаьрга куьг луш чекхвалчи, цхьа ша кеп яра иза, иза цхьа бидӀат мукъана ца динера ахь. Амма ша и куьйгаш луш чекхвалар, куьг дала ца мега бохург дац, иза куьг далар мелхо деза ду, суннат ду, амма и хӀоранга и куьг луш чекхвалар дац цу саламе Ӏалашо. Саламе Ӏалашо чу веанехь, «Ассаламу Ӏалайкум, могуш дуй, паргӀат дуй», хьайн луучуьнга, хьайна хьо деш, важа милаш, хьай хатта, массаьрга куьг луш чекхвайла гӀертар. Кхин мегар дац, эр дац вай иза, амма суннатехь, и суннат ду моьттуш далахь, суннатехь доцуш дерг ду-кх иза. Амма суннатан ца хилар совнаха бидӀат дерг, ахь куьг мел лучуьнга «Ассаламу Ӏалайкум» бахар. Иза гуттар а галдаьлла. Вай со хӀокху хьо даха. Масала, дешан са гуши, цхьа дуьйцуш юкъара ца вахар, ши чу вен вахи и гӀула дац? Кхин волехь алур дац, делчи кхин хӀума дац, кхин цхьа новкъарло хуьлуш юкъара долуш хӀума ца хуьлу, салам хезча хьа а оьций, дарс дӀа ма доьдий, масала, тӀаккха кхин цхьа ца хуьлу цунах. Амма иштта ван вен охьахиъча, кхин вон тӀаккха а дац кхин. Иштта а, вуьшта а, хӀораммо шена бӀелла хетачул агӀо лелийча, хӀокхара кхин бехбелла нах дара, агӀо, агӀо йолуш йолу агӀо ю-кх цхьа. وإذا سلم, нагахь салам деллехь тӀаккха, хӀоранна куьг далар дац дуьйцург, уьш салам деллехь, فلا يتخطى رقاب الحاضرين إلى قرب الشيخ, и бӀаьрчче хьалавала гӀерташ, шайхан улле ваха гӀерташ, нахана тӀехула вуьйлуш дӀагӀур вац, берриге го юккъе вахана, го хадош, чекхвер вац нахана тӀехула когаш бохуш. ما لم يكن منزلته كذلك, шен меттиг нагахь иштта ца хиллехь. بل يجلس حيث انتهى به المجلس, мелхо тӀехь чу веаний, тӀехь чу веанчун меттиг тӀехьа бу. Хьо чу веанчуьнга хьайн тӀехьа охьахуур ву иза боху. كما ورد في الحديث, хьадисехь деана ма-хиллара. فإن صرح له الشيخ والحاضرون بالتقدم, нагахь шайхо я чохь болчара, вало хьо хьалавала, лакхавала аьлла, и цуьнга къастийна, и гӀиллакх хӀоттийнехь, أو كانت منزلته, я и цуьнан меттиг хиллехь, أو كان يعلم إيثار الشيخ والجماعة لذلك, нагахь шайхан лаьа и оцу меттехь хуьлийла, и бӀаьрчче воккхийла, воккханиг ву аьлла, я кхин аьлла, я Ӏилманца уллера ву аьлла. Иштта и далахь, فلا بأس, тӀаккха хӀума дац. ТӀаккха тӀаьхьависина веанехь, и шайга хьалавала бохуш хилча, и хьалаваларх, я чохь берш кхетар буй хууш хилча, и хьалаваларх, я чохь болчара хьалавала баха, и хьалаваларх, тӀаккха хӀума дац хьуна боху. Меттигахь хьадисехь ма-хьахдар, элира цо, хьадисехь дерг Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мажлисехь цкъа нисделла долу гӀуллакх дара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чохь нахаца, асхьабашца хиъна а волуш, цхьа кхо стаг чу вогӀу маьждиг чу. فأقبل اثنان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذهب واحد. И шиъ оцу мажлисан хьан юкъа гӀоьрта, цхьаъ дӀавоьду-кх. قال: فوقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأما أحدهما فرأى فرجة في الحلقة فجلس فيها. И шиъ дӀахӀутту, мича охьахуур вара теша олий, оцу йолчу мажлисана хьан тӀегӀоьртий. ТӀаккха цу шинна цхьаннана юкъа гӀоьрта догӀугахь меттиг гой, иза цу метте охьахуу, وأما الآخر فجلس خلفهم, вукху важа оцу нахана юкъа а ца гӀерташ, тӀехьа, вукхеран бакъаш тӀехьа охьахуу-кх. وأما الثالث فأدبر ذاهبا, ткъа кхоалгӀа верг шен даха ламаз дина, шен гӀуллакх дӀадаьлла олий, и воллой дӀавоьду. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ткъа ша дийриг дина ваьлча, ша паргӀат ваьлча, пайхамар тӀаккха олу: «ألا أخبركم عن النفر الثلاثة؟» Ас кхаа стагах лаьцна дийций ас шуна, олий. أما أحدهم فأوى إلى الله فآواه الله. Церах цхьаъ Аллахьан муха эр ву, тӀетевжира бохург дац иза, Аллахьан тӀегӀоьртира, эр ду-кх вай. فآواه الله, и Аллахьа тӀеийцира тӀаккха. وأما الآخر فاستحيا فاستحيا الله منه. Ткъа шолгӀа важа вукхунна Аллахьах эхь хийтира. Аллахьах аьлча, эхь хийтира цунна, юкъа гӀерта нах дӀаса хилош, юкъа гӀерта эхь гӀертта, тӀехьа охьахиира, فاستحيا الله منه, цунах Аллахьна а хийтира эхь. وأما الآخر, хӀокхуьнан хьал дара кхераме дерг. Ткъа кхозлагӀа верг, فأعرض, и букъ берзина дӀавахара. فأعرض الله عنه, Аллахь цунах берзийра букъ. И кхераме дерг дара. Иштта меттера дӀавахар, иштта меттигана букъ тохара, иза чӀогӀа кхераме дерг дара. Букъ туьйхира цо, тӀаккха Аллахь цунах туьйхира букъ. Хьуна оьшуш дац иза? ХӀокхахь кхин иттуза оьшуш дац иза тӀаккха. Хьуна хӀара ца оьший, хьо кхин иттуза ца оьшу хӀокхахь аьлла, Аллахь цунах букъ тохара. Иза чӀогӀа кхераме дерг ду. Иштта долчу меттигана букъ ца тоха гӀортар. Масала, гӀуллакх дуй, я бес-бесар муьлххачунна нислуш долу, нисдала йиш йолу хӀуманаш аьлча. Да ца мега иштта дерг аьлча, мега. Амма иштта йолу меттигаш ларъяр и шен маьӀна долуш ду-кх. Лардар коьрта дерг ду-кх. ХӀинца масала, Аллахь Къуръан чохь шайга ла илаха иллаллахӀ ала аьлча куралла йора цара боху. Керста нах буьйцуш. Ла илаха иллаллахӀ хӀунда ца олу аша аьлча, дуьйцуш дерг хӀун ду, маьӀна чулацам хӀун бу, и дин тӀе ца оьцуш куралла йора цара. Дин тӀе ца эцара цара. Ла илаха иллаллахӀ ала, бусулба дине дуьйла аьлча, и тӀе ца оьцуш куралла йора цара. Бохуш дерг, ла илаха иллаллахӀ алийша аьлча, куралла йора цара. Куралла яр хӀун ду? Ца аларх цара иза. И боху. ХӀинца ахь цу аятаца Ӏамал муха йи иза? Масане муха а кепехь, забар еш, девнехь, хӀун а хиллехь, цхьаммо хьоьга боху хьоьга, ла илаха иллаллахӀ ала боху. ХӀинца соьга ала бохург ма дац цуьнан аьлла, ца дуьту-кх иза, ала боху хьоьга цхьамма, ла илаха иллаллахӀ олу-кх. Кхетий? Масала, кхечанхьа Аллахь Къуръан чохь: «أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى». Хьуна гиний ма де бохуш верг, ца магош верг, и нехӀ деш верг, лай ламазе хоьттича Аллахьан. Гиний хьуна цу тайпа верг боху. Дуьйцуш дерг Абу ЖахӀл ву, пайхамаре КаӀбан хьалха ламаз ца дойтуш. Цуьнга ма де бохуш и. Цу новкъарлонаш еш верг. Амма цу аятаца Ӏамал муха йо ахь? Цкъаллиг цкъа адаме ламаз ма де бохуш долу дош ца олу ахь. Ламаз ма де бохуш дерг. Масала, ахь тидо ца еш, дукха нислуш дерг. ДӀавала, мича хӀоьттина, ма де цигахь ламаз. Дехьа чу вали де. Я дӀавала догӀу меттара, хӀокху меттара. ХӀокху тӀехь мича хӀоьттина деш хьо ламаз, дӀавала, ма де кхузахь ламаз. Дала ларвойла-кх хьо иштта дерг аларх. Нийса Къуръан чохь дуьйцуш долчу дуьхьал боху, дуьхьал дерг ду ахь дуьйцург. Цундела дешнаш лардо-кх ахь, хӀун до ахь? Догахь де ламаз, масала. ХӀокху ма де, ламаз ма де бохуш дерг хьайгара хила ца хуьлуьйту ахь. Ахь бохург цуьнга вуьшта ламаз ма де ма ца бахарий, аята дуьйцуш дерг и ма дай, делахь а, и кхераме хӀумашха оццул чӀогӀа кхера везаш ву. Оццул чӀогӀа ларвала везаш ву. Ламаз ма де бохуш дерг цкъа хьайн матте йолу ца лоьлуьйту ахь иза. ХӀокхахь, и дан ца дезачохь и деш валахь, хӀокхахь ламаз де ца олуш, и догахь де и ламаз ала. Чекхдолу иза. Кхетий хьо? Масала, арахь цхьана гӀо юкъе хӀоьттина ламаз деш валахь, некъа юкъе хӀоьттина, я нийса ца хӀоьттина иза аьлла. ЛартӀахь хӀума дац цо деш дерг аьлла, хьо дагӀаш ву. Э, хӀокху ма де ламаз, догахь юьстах меттиг яц хьуна ца бохуш, э, валун догахь де ламаз ала. ХӀокху ма де цуьнга, ма де ламаз ду ахь бохуш дерг. Иза ца бохуш. Кхетий, иштта кхидӀа. И хӀунда ду иштта, и чӀогӀа кхераме меттигаш ю, цундела хьо чӀогӀа ларвала везаш ву. ЧӀогӀа кхераме муха яц, Аллахь, فأعرض الله عنه, Аллахь дӀавирзира цунах бохуш дерг. Аллахь букъ туьйхира цунах бохуш дерг. Кхераме муха дац. Кхетий? Иза хьанна хилира? Цу мажлисан букъ тоьхначун хилира. Цундела цу хьолаха, йиш ю, яц, меги, ца меги, дера мегах. Амма хьо ларвала лаахь, и кхин хӀума ду. Хьо и кхерам хьан дагана и хаалохь, и кхерам хьо хьайна тӀе ца баийта гӀертахь, цунах хьо ларвала гӀертахь, тӀаккха цуьнан шен некъаш ду. Хьо ларвала везаш йолу агӀонаш. Масала, хӀинца доьцуш дарс долуш, от начала цига хиъна Ӏаш ву, и хьалха хиъна дӀавахара, тӀаккха букъ тохар ца нисло. Иштта догӀу иза делахь, мега ца мега аьлча, мега-кх, хӀума дац. Йиш яц, цхьа сиха вогӀу кхин дохьа. Амма хӀара кхерам бу аьлча, и кхерам болуш бу-кх. Цу кхерамах Ӏа ларвала са гатдан дезарий аьлча, гатдан дезара. Цхьа кӀезига и дӀаваханехь а и кхерам бу цунна, бий? Амма дӀавирзина кӀезиг айнехь. Иштта. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت. Башха лаьтта цига, масалан, цхьа гӀуллакх хуьлура цунна, я хьалагӀаьттина, Абдулла. Суна ца ийшарира аьлла вахарий, шен цхьа гӀуллакх долуш вахарий, и гӀуллакх